Reymei khou sang katan ta damclou kaipouc, Heipouc Tingkauh Ravguangc ta panpu puan kalou. Azanc pamei Gaythauchung ta kaw e, ai na sei laalou ni pary hei Gudui ngai ngaimei tuang pary the, mei tuang pary hei ai na thayna how laa khang thu mak khe. Ganvsw ganvthau nunc guay rui na laalou tuang pary tei tang ganv mak sini, katinna sini ai na layna laa kaluai rou khang the. Ai na laa ganvmei azuh nai puni pary nuh rou bammei meic guayna rui na zauzianlou pu ta zaenghuay bam e. Theidou theidou khou napkouna maansei nana hei mpeyna lungc le lana bammei tei. Kumna theidou thu kairuang kairuang hei gana nunc guay hei khangchu khou kumna khangchu chakna zip e tei. Kumna zipna bammei ganv khou neih khat thu sim kailuangc khou hei khangchumei na nunc guay hei tingganv thauna kakai kakai tat nimei tei tat bangna asei thu khangchu peyna sa the. Khangchu pou rui asei thu atow ana nunc guay hei kai tat ni the samei la ni kadi kadama akum si bam lan cho, ta ngam la thina cho twna khangchu peyna patna zauhmei kang khou thu gana nunc guay hei damu manna kazi kazi khou rui karungc thau ngam makna bam khwan the. Mei ta howlou pwkhou khangchu pey rui na khangchu pou khou sa the, khangchu pou re, atow ana nunc guay hei damu manna guang thauna ta ngam mak bam the, mei akum kumna cho sa ki gay the, kummei thu ai nap thanlou thu kai ni de sana khangchu pou rui na karuang kapana nap thanlou thu kai rui na napnui gay kagaymei tei tai rui na ka khou sialouna phungc gang the, kakai phungc gang lana khangchu pey re, mei hei napnui hei lou tho, mei loumei ganv khou tei gu tei lim limna ki kasak phay rou tho sana mei napnui khou banthau the. Napnui banthauna gu ni limlouna kum banthauna mei zay kei tana khangchu pey rui katow kana nunc guay khangchumei na guay ti hei khat khat khatna zay thauna kumna mei nap nuang loumei dui di tizaenglou the gana nunc ni guang thau twna kakai kakai kumna tat ka the. Kumna guang gang damei tingkum khou thu gana nunc guay kaphian the. Theikum thu pey khangchu pey rui na akai guay damu manna bam khou kumna napnui tai gangna gu re suairou rui na louna tizaengloumei tei theikum thu khangchu pou pey ta ningtowmei swna khangchu khou akai ruai bei ruina khangchu pou pey re tu chamna kho sana khangchu pina nunc guay khou ta khangchu pou khangchu pey re tu chamna ni ra zaengayna bam ta how khou thu kairuang ganvthau nunc guay na than the. Thanmei kang khou thu gana nunc guay rui na damu manna bammei tei khangchu pou rui na nap thanlou thu tatna napnui tai gangna louna tizaeng kamei pary tei laa pat pwkhou thu e kummei thu gay the, mei thu gay hak ding e cho sana kummei thu arammei kairuang na swna sim kailuangmei hei Gudui samei ngai gay ra kho sana karammei sim kailuang khou Gudui ngai samei twna ngai thau ka the. Kumna Gudui ngai ngai thauna akai thu ngai ta lak kumna laupuk lauzaeng tatna lau kum gang kum gang the. Kumna kaganv kasak tang khou thu Gudui tana lau kum kei pui kang khou laupuk lauzaeng khou meicpui khat na kumna kapna bammei tuan sw the. Nuhmin tei du ta kakum kumna nuhmin loumei tei meicdang kang kap kumna kumna bammei ganv khou thu sim kailuangmei hei kum gay the. Hei arammei na kaikum lou gang khou meicpui kha kap tan tan karunna how makmei thu akum khou sini ravsic rih sinimei tuang nai na cho twna pubu tan samei khou thanmei ganv khou thu ding gang the. Naram sim kailuangmei na kaisw lou tan kai khou kap bammei tei meic baih hamh mak ge, napui kandih ai de. Maansei nana nanu guay rui na ating khou kaisw lou ruaina taanc ruaina tu zaengna bammei khou ai khat twna nanu guay khou kasiam kagangmei tiilou mak ge cho, kummei cho tiki nanu guay thu ai tu zaengna khatna sini zaeng sw khang tiilou mak ge, kumna akhang zaeng swmei kaganvmei tiilou o, sana ai kap bam tuang de sa twna. Kum thu ruangpui ruangpui nunc kaphian the. Kummei tei thu arammei hei Gudui ta athuan tingganv thauna dikap nai sam tei nai rui na kaisw lou tatmei na rav khou mak kuni sana sim kailuangmei hei Gudui tana athuan tingganv thau bam khou thu kaisw lou tatmei na dip na rav khou na bam tiki khara meicpui akhat kapmei tei chu mak khe, chu mak kummei karam thu tabui khou rui kandih apui karu kanam ding khou hei Kaiswlou tatna, zaeng swna lou tina thu kamei nina, zaeng sw bamna, kumna kaptaan kan e, twna kumna pary laalou du e. Kumna budui khou katu kau bammei kaba ruina tabui cho sam chang khou khara kahu ta sa kamei, meicpui khat kap bam e twna pubu dan satmei zaeng thu than kamei ganv khou tei sa ram kan e. Kumna nang rammei budui punei hei, khangchu kaima khou budui zang ta lana, khangchumei na guay tei katu kaulou teu, kumna kumna nang rammei ruina, phuling sa thei tei bam kaguay tei, katu kata kaimei na, nap thuy bi thuyna, nap bi siangna, lungc puni e sa twna budui punei hei kumna katu kau kadi bam tuang e ta asu anthau nunc guay ruina darou e. Kabang kai datmei thu ai kumna mpeyna laa tang ni ngam mak khe kumna, ai laa gaymei kaguay hei, asu anthau nunc pary thaymei guay ruina, laa katammei dat pu, zaeng guay bam de.